Good morning guys. Nagluto mi og kuan guys, kaning tibuok na manok. Daghan mami manok guys, mao na wala na mi nagpalit. Kanina lang tibuok na manok. Maura po ni akong makaon guys. Labor. Mama kan. Kaning. Oh. Delicious. Wala na ako makaon. Mila nakalat ng chicken na. Ano sabaw? May maya pa. Pagka. May kayo. Thank you guys. Come on, yun. No, subukan pa rin ito lang.